Hwnkhe guys, eko tok nai kha. Oro phailaijak, time kwrwi kha abo. Hello guys. Oro khe sambai moso. Jotono phung kaham guys. Tini khe samung kwbangma ani. Hwnkhe morning o bachanai, nok rok sap sutra khainai, mal mata suinai, mai mui rok, mai songkha, mui songya kok hwnkhe tabuk khe cha nungna bagwi ata khlai tongo. Ama hinkhe chani kobo, hinkhe bo saya phano bujo bini bwkhani kok rok. Abo tabuk kisa ata khai tongo, cha nungnai tabuk kisa. Ata ready, yang cha ready. Liquor cha hinkhe phungo khe ang liquor cha rwng jago. Tamo thani, haching taching rok rinai ta. Long tong ri. Hinkhe bohok rok poriskar wngo phungo liquor cha rok nungkha hinkhe. Waisa waisa nungo daily daily nungya. Hinkhe nogo phaikhe ba amano khlai mai rwo ta. Guys, tabuk khe nogo phaijak, nok kisa sap sutra khaina bagwi ani nogo. Komo khaini nok nari. Sap khaini ko. Waphra twi phaijak. Hwnkhe nogo kunu phano kwrwi, ko twi phai tongo. Dressing table, alna kaisa. Hwnkhe ko bed rok no khai dului mului kwlangmani, hwnkhe sinjo rok. Da war khaini kisa khulugwi naimani. Hwnkhe guys, tini khe kisa nok rok sap ma khlai. Hwnkhe tangwi hwnkhe ani nogo borok kwtal phainai tongo. Miyan thekano side o borok kwtal, borok kwtal hinai miyan je vlog rok nainai tongo khna khna. Hwnkhe guys, ani nogo, tamo sanai, nokno bara rikha hai se kok, sida kok. Hwnkhe obo khe chwrai dik dik kisa poriskar khaikha na, nok rok kisa sap khlai rikha na. Ayang baire bo kol rok thik khai tongo ani bwsai. Pura moila khasukha yang bai yang bai. Nogo tongjakya ba. Yang khe kitchen room je tongnai to sajakha nokno nai nai hinkhe kitchen room. Hinkhe manwi khwnwi tokho abo amo nogo rikla kaisa. Hinkhe tabuk khai sap khlai gana. Yang kisa phunugwi rw baire. Baire kol nok, kol hamya. Current kuno hamya, current rok bo thik ma khlai jai. Current rok tani kwrang kha, hinkhe teisa abo office o thang tai. Saimaya. Tei dari no teisa application rwini joma ma rithai. Komo khana hari baire pura bolong khabaijak bolong. Aro chibukni jora. Omono pura sap ma khlainai. Oro hinkhe bithi rinai, buthar rinai jabra rokno. Pura bolong khai tongsukha. Hinkhe sap khainai pilala khai kwlang rana. Ari pura bolong khai tongmaikha. Oro se bolong twi tongkha bai so. Oh. Omo khai kol nok. Tabuk to twi rok rok nang bai ko. Kol swnamwi tong yang bisingo. Ani bwsai kol swnam tong kha. Kol khe bai kha. Bete bete. Omono sap ma khlaijaknai tabuk. Hingke guys, besi kok rok saya kwrwi. Tamo kisa kam rok khai gana, kam rok khai nong bai share khai manglak kha. Video rok khlainai kwrwi hingke kam khai gana tabuk. Kam khai phunuk siwan. Guys, kam khaita khaita no video ma khaijakha. Hingke guys, video khlaima khe hai se nahari ko ani mwtai Lakshmi, hingke horo to kaisa adda jomani ang, ani rakda man jaga rogo. Omo khai, hingke guys, ma nor bainai, tang hingke, ma nor bai sinai ani mwtai rokno, tang hingke, je nok bara tongnai Christian se bo, abo khe hingke bini nogo, bini nogo tabuk bo borokni tamni Bible Taible rok pori na, abo khe hingke ani mwtai rokno masa ma nor ano. Dam dam nang tlang di. Tlang bai. Hingke guys, eko rik rok, rik rok je nangmani ma tlangnai, je nangya khe khibi ri sinai. Omo rok khibi riwan, omo khibi riwan, omo toni riyan ang ma songno obo. Omo. Oh, bokno ri ri ba, bokno siri klang nai o. Oh, borok siri klang nai tongo. Oh. Acha, balik, balik khlai berai tongo. Assam, wak sa sa nai kaisa nang wak ada wak. Magana kene. Buyu ko mara lang di. Ka kama sete o pro ri klang ni thamu thamu kai je ang pang no bo kitchen room o. Tani sonai. Are, ar nogo Shonibar, Mongolbar hinklai, Lokhi. Tamo, Bibonasini. Bibonasini. Khristan no sini layo bo, nok bara. Hingke ang khai auto phuri ko. Shonibar, Mongolbar hingke, ko Bibonasini ni paisa rok porinai, mwtai rok mani. Lokhi paisa rok porinai, ta khe Khristan rok phai se. Tamo hingke porijakna na. Dong, dong, khe se. Ehe, borok ya ang si, ani si. Chaya rok no na, simi ya ta. Abo nwng bo, buro le, sari aswk logi mano bole hinsi tongo. Bo je? Bui khum nai borok bo nai si bo. Aha, je baje, ta khlai di, oyo se ni, adda matra se. Jani jani nogo tong bai di bas. Kuno adda nang kok kwrwi. Oh, hinkhe guys, ani nogo ba tongo hinkhe, tamo English medium tamo hi? Pinsi tamo, tamo hi? Pastor, pastor. Pastor hi tamo. English medium. Bo master ko bole, pastor, imo Khristan ni master ko. Ah, Khristan ni master ko. English medium chhatro. English medium ni. Master no. Are father, father. Father, father. Boys gang de. Sikla. Sikla le, ar bo nung ya ko, ma ya ko, hingke. Oh. Oh, ma ke phan nung ya ko ta bo. No, da, no. Hingke, ego, bidesh o tong na, bo tong, sami ya. Mizoram o. Mizoram ko, Mizoram tong nai si, hingke, phone bai mang si contact, chwng ma lai ya ko. Hingke, hingke nok rok khe sajak khe sa po video calling rok khlai nai. Hingke. Oh, phunuk ka video calling khlai? O sala phunuk ko, no, nini, no, gusti. Hingke, ang khe 4000 nai manta nok kotorma ba. Hingke 4000 nai manta ani bwsai bangjak tongo hingke, ang aswk nai tongkha ta, mane komi to, komi nai. Hingke kunu problem kwrwi bindas ang nogo. Khristan rok borok kaham se bole. Hingke Khristan rok kaham no. Emne Khristan rok no aswk ang behe kung rok nukya kasa. Bono, Shonibar tamo Robibar hingke bono Bible rok porna bagwi aro kotor kisu sanskar rok sao gyan khe. Cherai rok no bo chini para ni cherai rok no bo English medium, English phwrwngnai, mane tuition wngna ta. Magana. Magana. Eko cycle. Cycle kha po. Hingke kaham nung na. Hingke ang khe no tei ma phaiglaka Diwali phuru se. O nai na ta. Hingke ang nogo. Hingke ang nogo, ang Diwali phuru se, Ma Kali puja nai hinjamani, mwtai mukti twinai. Mari gala kha, tabuk khe ama se nogo se mari wan. Khe ko tabuk sap sutra khlai tongo, bed riyai jago ban bwsai. Sil khe sil borok manai khe oi. Bebak karinai poriskar khlai kwlang ano. Khai lakhlainai nok rokno. Hai baba. Cake sama, cake sama na, nani, ko nani mani na phaio. Mani naitung naitung na phai nani. Kaham lang ni. Kaham na. O cooker la amang phani di nang na tong abra cooker. Kisa misa ri kalang da bono bo mani ro. Hingke guys, okomo kaisa twlang thangso ano sombo bai jakha. Ani nogo tabuk barai tamo. Ang kate ber lang thangdi. Ko yang khe sutwi nok rok saphai tongo. Tam da khasaro. O, i light hoti bota aro. Ha? Bo bai bi manai rakai tong. Magna diya bo. Langbai, langbai. Bai khe thamui na di tlang nai. Hingke guys, eko nok thang bai kha, tamo khe hunani bari, tini tai huliya. Khana rok husinai, srap riwinai, hui sui kwlangsinai. Khe hunan simi wari, uri rok kisa nawan koi ekta. Yang khe ko ani bwsai baire hogwi tong, bolong kuthuk khai tong khe. Koini nok bo sap khlai kha. Chikonsa khasi rikha bo sapa nok bai athung hinwi. Thamo bai kha. Ang hokro khe aje baje hogo hwnkhe tha rok choi thapaio, kutukjago ani bwrwi bai. Takhe bo nainai hogwi tongo. Yang twi khe bo hogwi tongo bolong. Naidi last o bwswk twi poriskar o. Hakun buduk ani bwsai hogwi rinai si, abo khe ang hogwi tongo tabuk yang twi. Simo khe ang poriskar khaikha, tuk tak, tai kisa tokho. Yang twi khe ang kisa kisa khai rikha. Guys. Hingke guys, tugui phaikha, leng sukha, samo tangwi maya tabuk. Khatung kotorma, tabuk khe tugui musui mai chana tangwi mojani. Bisi kora sa khe khatung kana, icha. To guys, tabuk khe mai chanai tongo ani buphang chwng ogo, oro makso kwran, yaprajak, tapore eko muya bai thaipung dalok. Tei chasinai tabuk. Guys, hingke chwng tabuk khe eko kaisa reels try khainai tongo, eko naiki khe eko jaga tongo. Nayok rok, koyang masa, koyang masa. Ready, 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 ready. Ready, ready, phaibai de. Hade naiki phaibai, ready, ready, ready. Masa da. Bokot bakhan men thaka heroine, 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 komo khe heroine. Chosma de, nayok rok, chosma de. Masa da, baba, hake masa da, hake masa da. Bokhor kasi, bokhor kasi yang de ma. Ready? Ready? Khani, khani, khani. Ready, he, ama khani, ready, bokhor ready. Masa da, baba. Guys, tabuk khe thangwi tongo wak nahanani. Basi songrani abono hwnkhe ang bepari no phaliya. Bebak si 14, 15,000 hino hwnwi hwnkhe bongni rangno borokno rinai twi phaisigano. 7,500 bongno kaunai twi phaisinai. O nokha, nokha, nokha. Ma, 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 kheto nokha su saka Gopal. Ni bui ma ali ma yu Gopal. Tang hai nokha sa bo. Nung bo ani sama kamu lai koro tui. U ani saka tong ang no wasa nai tui. Ei, bo u ga ga thang lak bole. Ai ga ga thang lak si bo. Nung to yan thake phacha. Ba. He, bro, khere, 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 no, jong, buji, mai, bro, sabai nai. Beni, beni, no, khathai. Oma. Guys, nari go waksa no than sai no kha. Malik ni nogo. Light himna sai ta light ya san bwsai anti phai. Ang khe anti thang tongmani. Ai, ai, do, ai, do, mala ni khalai, khalai gelo. Bobi khala ni siro. Kheto, kheto malik nukha kala himnai. Kari, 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 kaka na. Aste, aste. Phai, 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 phai. Phai, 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 phai. Phai, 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 phai. Phai, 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 phai. Reti sini mana? Phai, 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 phai. Tutu, tutu, lagi sa gua mang, tutu, tutu, tutu. Phai, bon, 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 kumun, kumun, dakai. Tutu, naikal, tutu, naile. Suri na. Suri, suri. Dikhe sari. Thana, thana na, thana. O, bora sa hai ramui thaka. Guys, hingke kosto mosto phailai jakha ko. Te juta, he ubro gomai di, nang uklok magla. Mane ta lang ubro malam, an lang thaka khodor nya. Magla ka. Ameng mano. Hingke guys, wak hingke amano sirik lang thai, se adaro pai lang na, sapta o waisa phainai 1800 wng lang ta. Hingke naikhe nang busu jora pali man. Kupal ba tamo bahai ma hada hamna ma. Porishrom ma khlai, porishrom khaiya khe kuno wngya. To haino town o waisa para waisa, town o waisa para waisa. Phaiya khe time kwrwi haino. Borok para borok pakma wngkha time rok lai. Tamo? Nujani. Nade guys, tamo komo? Guys, ko nade. Tamo jani mani, thaicherem. Chana musu tongkha, mwkhwi chana musu tongkha nai, khosoi chophaimani. Abo se huijani masa, masa, masa aro garno tisi naisingo. Iko nahari masa nai, te masa nakha, te masa nai, te masa nakha, ta khe. Lekhe be kol ni sida hante ko, te masa, te masa jang sang wana hante ko. Ang masa masa kala kha. Ko guys, moso kwthang kaisa khawai nakha. Pokto sai. Sompun jaga tabuk khe. Mui se miya, mui se miya khai. Bang khijago. Abo tini samung tongo ani. Mui sai chan time phaiya. Abo ma to, moso. Guys, khana hai khe nang ha. Thaicherem chawi vlog khai phunga. Bwkhai challenge. Meng thango. Yang phungni guys, tabuk khe waka tongnai tongo, yak hamya se. Hingke ko ani buphang bwsano mobile romrijak. Hingke ada kisa phungno ada ada. Guys, okoro wak mangnwini banta ada bunui nakha. Muitu, gundak, tarpore mairum, tarpore poultry, ada. Eta o ada thang tongo. Guys, hingke kisa ang ko pugri mani aste aste phainai. Tamjani sakrok kutung nai romya mani kisa. Hingke mokol rok kwchak kwchak tamjani tongkha, lengjagwi tongkha. Hingke nahar bohok se pura laphang, kun phan kwrwi. Nwng le tamo chapekha? Ha, amani lokhi, lokhi ti, kwrwikha. Tei kisa tobi kwrwngma. Rang gada ko naigrana. Guys, tabuk khe chini parani mwtai mamani jaga thanai tongo. Oro tini last Shoni puja rwnai pho, 7 din rwkho hwnkhe tini last pho. Gani mwnaini bising thangnai tongo hwnkhe ama bo dagi o thangwi khulumwi rinai. Jotono aro thangwi kok rok najak ta hwnkhe ang thangya waisa phano but khulumo. Guys, tabuk khe mwtai thangnai tongo. Shoni puja rimani jaga. Borok kwbangma tongo, ang khe bike o thangnai tongo, himwi maya tubui tongkha. Samung tangmani salo kisa. Asuk lagi na? Nahari kok jang sukha. Ang mar masuk na ro. Bono gari gari. Pelang, pelang na re. Ha, bachung liang nei. Ai, ta miri ga. Ai, juta ko ko joro kana. Juta ko tang ma. Pali asuk na. Ang, ang, ang. Bye bye, kaka. Guys, omo bebak ani bwsai khe bahai nakhoknai gari. Ayang masa, ayang masa. Taijak. Mombati. Tak khe chwng mombati, dhupkati nang phaijak dukano. Chini chomoni, omo khe chini chomoni. Oi, ya. Lama hinkhe belai no hamya se ko. Muthra muthra khatru motru. Cherai rok tongo chaijon. Chaijon no pajon no kasa saimaliya. Hinkhe guys, chwng oro sok paikha 7:20 o, hinkhe abo se mwtai rok ribaikha, Shoni puja ribaikha, nukliya, norok bai share bo khlai maliya. Hinkhe tabuk khe posat se charwi tongo o jaga o. Ano jatra, buila se phainai. Aswk kwbangma risa. Aswk kwbangma rikha su. Posat chai tonglaio khichuri. Ha? Abo haino. Guys, eko ang ko tini first phaio, hinkhe ang phaiya phano ana masong phaijak, onek no pokol majak. Eko chini nogo phone ko majak, ana masong nangjago, ani mwnai song nangjago, borok khe mane ino tamo sanai siso, siso jing sajak borok pura. Hingke ang khe nogo tongjakya, para tongjakya ba, town o tongjakba phaijak tini khe phaikha khulumna hinwi. Hingke teibo phai tongo borok rok. Omo khe chini mwtaijwkma. Nangbaio, phaini phaibai norok bo jotono. Tabuk to kwbangma mwtai mwtai manwi sao, but bisas, ekta bisas abo pholi khe kwlai phaijak. Jani jak age kabai jana hade. Ready, ready. Ui, sikon simi kaimiya. Eh, sago, sago. Ah, bagai, ah, bagai, ang kaya ko. Ah, bagai. Tata, bye bye. See you, see you. Eh, yang naising bai ani ma patong thumni thabai cho. Oi lari ma, yang naising de. Nang da jok thajak bai kha sadi. Sadi. Jok thajak kha sabai de. Ma sadi ba. Jok thajak kha ma. Ih, sadi. Jok thajak kha. Eh, na hadi. Gusu thajak muni thajak kha ba. Ini bai kama ka hani hadi gusu apa. Ih. Hingke guys, nogo sokpaikha, hingke mwtai da joto jaga no mano, hingke guys, tamo sana o jaga hingke kok besi nango, mane poribar rogo tamo wng tongkha, wng tongya, mane tamo wngwi ang aborok sai mankha, hingke kok rok khe 100 100 no nango. Kono hade ani bwsai rang gori tongo mwnwi mwnwi ni hinwi saichung khogwi gori no hai khogwi khogwi abo tola o sina. Share khai se bo boni rang rok ano boni personal abo chalak se belai no. Are. Ha? Hingke guys, haino hai horni time ba bo mangso mai chakha ba kisa waisa tak hingke salo belai no porishrom kha hingke para rogo. Aswk kam kaj tongo sanani motaya. Himte himte rate rok sabai o. Hingke same kok no. Tajol bai je, kwtal rok bagwi ta. Video chajak tongkhe like khai, like khai kwlang di hingke kwtal rok hingke ba. Channel no subscribe khainai next vlog rok phuru phai di ta. Daily no haino ani lifestyle vlog no share khaijaknai hingke. Bini no jotono hambai. Waisa jak bwsai raja o kok rok bujak o. Malai phirano next vlog o naidi. Hor ba jotono hor kaham. Bye.